Yarının Dünyası Paribu sunar. Paribu. İstanbul'dan hepinize selamlar. Biz yine geziye gidiyoruz. Önce Milano'ya ineceğiz. Sonra Slovenya'da, Avusturya'da ve İsviçre'de gölleri gezeceğiz. Evet. Zaten turun konsepti göller ve şatolar turu. Daha önce Avrupa Rüyası'yla Büyük Britanya turuna katılmıştık onların davetiyle. Şimdi de yine Avrupa Rüyası'yla Avrupa'ya gidiyoruz. Tabii sabah saat çok erken, o yüzden biraz gözlerimiz uykulu olabilir. Ama havalimanı maşallah çok kalabalık. Uçağımız 8'i 40 geçe. Yavaş yavaş geçiyoruz. Üç saatte Milano'ya geldik. Tabii buralara gelmek için Schengen vizesi gerekiyor. Biz yine vizeyi de Avrupa Rüyası aracılığıyla aldık. Şimdi dışarıda ekibe katılacağız. Dışarıya çıkınca soğuğu hissediyorsunuz. 12 derece. İstanbul'da hava yaklaşık 18-19'du. Yaklaşık 26-27 kişiyiz. Çok kalabalık bir grup değil. Güzel bir gezi bizi bekliyor. Avrupa Rüyası Alp Gölleri turuna hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi İtalya'nın Milano şehrine indik ama biz nereye geldik? İsviçre'ye. Lugano'ya geldik. İsviçre'nin Lugano şehri. Yaklaşık 1,5 saat otobüsle geldik. Herhangi bir sınır kontrolü olmadı. Buraya gelme sebebimiz bu Lugano Gölü. Bu gezimizin, turumuzun teması da zaten göller özelinde. Birçok gölü göreceğiz önümüzdeki 6 gün. Lugano'dan başladık. Lugano İsviçre'nin küçük orta ölçekli şehirlerinden biri. 660 bin kadar nüfusu varmış. Alp dağlarının eteklerinde böyle 6 gün boyunca gezeceğiz. Arada tabii şehirleri de gezeceğiz. Milano'yu, Venedik'i. Dolu bir gezi olacak. Şu ördeklere bakın ya. Daha önce İsviçre'nin Zürih, Basel şehirlerine gitmiştim. Oralarda da böyle nehirler, göller çok tertemiz. Şimdi böyle gölün çevresinde bir iki tur atacağız. Daha sonra da şehrin merkezi şu sağdaki paralel cadde. Bir de orayı görüp sonra ise İtalya'nın meşhur Como Gölü'ne gideceğiz. Geziye hızlı başladık. Daha otele girmedik. Sabah 10'da Milano'ya indik ve tam gün geziye devam ediyoruz. Hayvan çimen mi yiyor? Ne yapıyor ya? Yalnız şansımıza havanın güzelliğine bakın. Çok güzel ya. Biz tabii buraya gezmeye geldik ama şimdi buralarda oturup piknik yapmak, şöyle sohbet etmek, vakit geçirmek daha keyifli olur. Biz 2 saat buradayız. Sonra dediğim gibi Como Gölü'ne gideceğiz. Gölü artık gördük. Şimdi biraz önce bahsettiğim o paralel caddede bakacağız ne var ne yok. Gezimizde 4-5 ülkede bulunuyoruz. Çoğunda Euro geçiyor. Euro kullanılıyor ama
İsviçre'de euro ile çok alışveriş yapamıyorsunuz. Burada İsviçre frangı geçiyor. Sakin, temiz bir şehir. İsviçre'de bulunduğum 4-5 şehirde aynen böyleydi. Hani buranın neresi olduğunu bilmesem beni buraya bıraksalar muhtemelen İsviçre derdim. Örneklemek için bizim İstiklal Caddesi'nin biraz daha küçüğü diyeceğim ama tabii insan yok. Hıyarın kilosu yaklaşık 6 euro. Frankla euro çok benzer birbirine. Mesela ayvanın da 6 euro. Kestane 14 euro kilosu. İki saat çok tatlı tatlı gezdik. Şimdi artık İtalya'ya, Como Gölü'ne gidelim. Şu an sınır geçiyoruz. İsviçre'den İtalya'ya geçmek üzereyiz. Herhangi bir pasaport kontrolü olmadan devam edebiliyoruz. Çok nadir de olsa pasaport kontrolü yapıldığı oluyormuş. Como'ya geldik. Tabi buranın gölü meşhur, Como Gölü. Ama biz tabi şehri de gezeceğiz. Otobüsten indik, bir 10 dakika yürüme yolumuz var. Hava soğudu. Sesli. Hava soğudu. Lugano'da hava tabi güzeldi. Burada montları giydik. Merkezde Santa Maria Katedrali. Meydan tabii tam turistik. Butik oteller, altında lüks mağazalar ve restoranlar. Göle doğru gidiyoruz. Denize, suya, göle, nehre açılan yolları severiz. Şimdi Como Gölü sadece bu gördüğünüz yerden ibaret değil. Böyle Y harfi şeklinde gibi düşünün. İtalya'nın en derin gölü. En derin noktası da 425 metreymiş. Tabii tahmin edeceğiniz üzere bu göl kenarındaki evler varlıklı insanlara ait. Burada birçok ünlünün evi de varmış. Ronaldinho, Madonna, hani ben de internetten baktım. Oradan gördüğümü söylüyorum. Sahneye bak be. Joaquin Phoenix'in Avrupa kıtasında en çok iz bırakan liderlerden biri olan Napolyon'a hayat verdiği Ridley Scott'ın Napolyon filmi bu yıl en merakla beklediğim filmler arasında. Bu hafta vizyona girecek ve Türkiye'ye döner dönmez filmi izleyeceğim. Siz de Napolyon ve vizyonda olan diğer filmleri izlemek isterseniz Paribus Cineverse ile Dünya Sinema Günü'nü kutluyoruz. Kasım ayı sonuna kadar devam edecek kampanyayla hesabında en az 50 lira değerinde kripto varlık bulunduran tüm Paribu kullanıcılarına 200 lira değerinde CGV para ve mısır menü hediye. Dünya Sinema Gününüz kutlu olsun. Öğleden önce burada yağmur yağmış.
Biz şu an biraz şanslıyız. Yağmur yok. Ama tabii güneş de azıcık kendini gösterse çok güzel olacaktı. Şu an saat daha 3. Ama sanki hava kararıyor gibi. Güneşte burayı görsek muhtemelen cıvıl cıvıl görecektik. Çok dingin bir yer. Bakın şurada zaten ördekleri, kuğuları görüyorsunuz. Tam böyle şu banklara yine oturup kafa dinlemelik, sohbet etmelik yer. Yaz akşamları yürümelik. Tabii İtalya'dayız. Pizza yiyelim. 4 peynirli pizzalarımız. 4 kişi 4 tane pizza yedik. Bayağı açtık ama. Yani lezzeti de iyiydi ama İtalya'ya göre bence düşüktü. Yani İtalya'da çok daha güzel lezzetli pizzalar yenir. 4 kişi işte pizzalar, içecekler, üstüne de kahve. Toplam 60 euro verdik. Hani böyle turistik bir yer için okey, kabul edilebilir. Sence? Çok güzeldi. Ben pizzayı çok beğendim. Hamuru kalın değil miydi? Değildi. Peyniri çok güzeldi öyle. Sünüyordu. 4 peynirli söyledik. O güzel oluyor zaten Allah için. Ama daha güzel pizzayı yiyeceğiz. Tamam. O zaman hatırlatırım sana. Yeter ki yiyelim. Şimdi artık Milano'ya döneceğiz, otelimize. Ama Como çok güzeldi. Ha evet ya, Yorulmasak Como'dan ya. bahsetmedik hiç. Como güzeldi. Yani güneşli olsa belki bir tık daha renkli görecektik ama bu havada yakışıyor bence buraya. Bence de. Ya dingin dingin böyle güzel güzel gezilecek yerlerden. Huzurlu, Biz- sakin. Lugano da güzeldi, Como da güzeldi. İkisi aslında hani birbirine Benziyor. aynısı gibi de bile denilebilir yani. Şimdi karşımızdaki manzaraya bakın. What are you doing tonight? Otelimize geldik. Artık dinlenme zamanı. Otelimiz önceki turlarda olduğu gibi gayet güzel, ideal. 3 ve 4 yıldızlı oteller. Ve güzel yanı şehrin merkezinde. Sabah erkenden kalkıp kahvaltımızı yaptık. Ne yapacağız? Milano'yu gezeceğiz. Evet, şimdi şehir merkezine geçip 3-4 saat şehri gezeceğiz. Sonra Garda Gölü'ne gideceğiz. Sonrasında da akşam Venedik'te kalacağız. Olayım mı deme? Olayım mı deme? Şehir merkezinin bir ucundan gezmeye başlıyoruz. Tabii rehberle gezmek rahat oluyor. Bize güzel güzel anlatıyor sağ olsun. Rehberimiz Burak Bey. Kale ile gezmeye başlıyoruz. Havada böyle bir kasvetli ama yani katedrale de yakışıyor.
Burası Milan'ın belki de en meşhur yeri, Duomo Meydanı. Karşıda da Milan Katedrali var ya da Milan Kilisesi. Bu İtalya'nın en büyük kilisesiymiş. Bayağı heybetli. Normalde hani her kiliseye girmiyoruz ama buraya gireceğiz. Giriş ücretli. Farklı farklı bilet kategorileri var. Şimdi bakacağız. 3 saat bu civarda vaktimizi geçireceğiz. Katedralin arka tarafındayız. Bu arada sadece katedral için bilet aldık. Ana kısmı için. Kişi başı 7 euro. Ama ben terasada çıkacağım dersiniz o zaman fiyat 25-30 euroya kadar çıkıyor. Evet, içeri ilk bakışımız. Gerçekten İtalya'nın en büyük kilisesi unvanını hak ediyor. Çok heybetli. Şimdi gezilerimizde böyle her gördüğümüz kiliseye, katedrale girmiyoruz. Çünkü bir yerden sonra artık yani çok sıradanlaşıyor. Ama Milan'a gelirseniz bu katedrale girin derim. Çok heybetli. Dünyanın zaten en büyük yani 5 kilisesinden biriymiş. Tabii her köşede farklı bir detay var. Yani burayı bir rehber anlatsa bir gün boyunca anlatır. Yani saatlerce video çıkar buradan. Biz böyle heybetine kapılıp yani fotoğraf, video çekiyoruz o kadar. Kilise nasıldı ama? Çok güzeldi. Hep aynı şeyi söylüyorum ama saatlerce incelemek istedim. Vitraylar, resimler çok güzeldi. Şeyle kıyaslarsan o ne katedraliydi? Durham. Durham Katedrali'yle. O daha eskiydi, daha etkileyiciydi. Ama bu da çok büyük, çok heybetli. Milan'a gelince bence İçine girilmeli. kesinlikle gelinmeli. Bu meydanda bir de galeriya var. Galeriya aslında hani alışveriş merkezi demek. Bu da tarihteki en eski alışveriş merkezlerinden biri. İçine tabii bakacağız. İki saattir buralardayız. Bir
1,5 saat daha böyle boş vaktimiz var. Milan denilince tabii moda tekstilden bahsetmemek olmaz. Burada sokaklarda, caddelerde birçok ünlü markaları zaten görüyorsunuz. Ama çok güzel tasarım şeyler de var. İşte geniş geniş gelip butikleri de gezmek gerekiyor. Biz şimdi biraz da böyle sokakları aylak aylak gezeceğiz. İlginç bir şeyler görürsem de yine göstereceğim. Yine o meydana böyle çıkan bir caddedeyiz. Ağırlıklı olarak alışveriş yapmak için butiklerin olduğu bir cadde. Tabii sabah hava bayağı soğuktu ama güneş açınca. Bu arada bugün 15 Kasım. Böyle yağmursuz, soğuk olmadan güzel güzel gezebiliyoruz. Duomo Meydanı'na veda edip artık otobüse doğru gidiyoruz. Buluşma noktamıza geldik. Sabah buraya geldiğimizde hava kapalıydı, hiç böylesine güzel görünmüyordu bu kale. Şimdi tabii görsel olarak daha iyi. Bu arada saat doğru. Tabii burası kale ama böyle içine buradan gidip diğer tarafından çıkıyorsunuz, aynı sokak gibi. Vay be, burası da güzelmiş aslında. Çok zaman ayırmamıştık buraya ama. Sirmione'ye geldik. 1-2 saat buradayız. Burada hem bir göl var hem de kale var. Tabii işte turla gelince böyle kıyıda köşedeki yerlere otobüsle gidiyorsunuz rahat rahat, hiç düşünmenize gerek kalmıyor. Ya araç kiralayacaksınız. Yani toplu taşımayla buraya gelinebileceğini çok zannetmiyorum. Turun avantajlarından biri. Tabii burası küçük bir şehir. Hani bir uçtan bir uca yürüyerek gidebiliyorsunuz. Yalnız burası çok şirinmiş ya. Şu suyun temizliğine de bakar mısınız? Kalenin içinden bu minik şehir merkezine girdik. Garda Gölü hemen yanı başımızda. İtalya'nın en büyük gölüymüş. Bu kale de İtalya'da en çok ziyaret edilen kalelerdenmiş. Tabii şirin bir yer. Ya şanslıyız, hava çok güzel. 2 saat burada serbest vaktimiz var. Yani tabii şu suyun bu kadar temiz olmasına şaşırıyoruz. Ekrana pek yansımıyor ama suyun dibi görünüyor. Tabii İtalya'da dondurma da meşhur. Roma dondurması. Gerçi henüz daha yeme fırsatımız olmadı ama onu da bir yerde deneriz. Yalnız bu kasaba çok iyiymiş ya. Daha doğrusu ben gelmeden önce bu kadar tatlı beklemiyordum burayı. Göl de İtalya'daki en büyük göl olmayı hak ediyor. Deniz gibi neredeyse. Tabii bolca hediyelik eşya satan dükkanlar var.
Gerçek gibi. Yazın buralara gelseniz muhtemelen aşırı kalabalık olacak. İtalya için bir de yazın çok sıcak diyorlar. Yani düşünün, Türkiye'ye Ağustos sıcağında gezmeye geldiğinizi, biraz onun gibi. Antalya'yı gezebilir misiniz? Mümkün değil. Deniz turizmi için geliyorsanız o ayrı tabii. Şimdi zaten şehir merkezi küçük dedim ya. Böyle küçük sokaklar var. Direkt göle iniyor. Daha önce de dediğim gibi böyle göle, denize, nehre, okyanusa inen sokakları seviyoruz. Güneş de tam karşıdan batıyor. Hani nerenin fotoğraf videosunu çekeceğimizi şaşırdık vallahi. Işık da çok güzel şu an. Çok tatlı yer burası ya. Şu göl kenarına tekrar bakalım. Artık yavaş yavaş buluşma noktasına doğru dönüyoruz. Nasıl buldun burayı? Çok beğendim. Çok güzel. Minicik. Zaten 33 kilometre kareymiş, söylemiştin. Ama merkezi daha da minicik. Ama Yani çok merkezi tatlı. küçük. Evet. Hep butikler var, minik minik. Tabii biz sezon sonuna denk geldik. Onun için her yer açık değildi ama yine de keyifli, güzeldi. Gelmeden önce ben böylesine şirin bir yer olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Olur ya, hani yolunuz bu taraflara düşerse kesinlikle uğranılır. Çok tatlı bir yer. Karnımızı doyurduk, güzel güzel gezdik. Artık Venedik'e geçiyoruz. Bu gece oradayız. Yarın da Venedik'i gezeceğiz. Otelimize geldik. Otelimiz yine gayet temiz, güzel ve yeni bir otel. Sabah 8.30'da hareket edeceğiz. Yine dinlenme zamanı. Kahvaltımızı otelde yapıp yola koyuluyoruz. Venedik hani bir aslında ada. Şimdi otobüsle biz bir yere kadar geldik. Şimdi buradan şu küçük botlarla Venedik'e geçeceğiz. Kasım ayının ortası olsa da görüyorsunuz turistler, yabancılar çok. Ve meşhur Venedik'e geldik. Nasıl ilk izlenim? Çok güzel görünüyor. Valla ben de bir yalan yok, biraz ön yargıyla geldim. Hani abartılmış bir yer mi acaba diye. Şimdi yarım gün buradayız. Gezi sonunda objektif olarak ne düşünüyorsam söyleyeceğim. Ben de söz. San Marco Meydanı. Burası San Marco Meydancı. Piazza Latte. San Marco burası. San Marco Meydancı. Burası arkadaşlar şehrin ana giriş kapısı. Şehrin zaten Dükün Sarayı burada. San Marco Kilisesi hemen orada. Saatin altından da şehrin içine Rialto Köprüsü'ne doğru gidiyor. Bu maskeleri önceden burada yaşayan böyle varlıklar, aristokratlar takıyormuş ki dışarıda gezerken tanınmasınlar. Venedik'teki en büyük köprü, en meşhurlardan Rialto Köprüsü. Burası da yine en büyük kanallardan.
Venedik aslında bir ada, lagunlardan oluşuyor. 180 tane irili ufaklı adası var. İrili ufaklı 400'ün üzerinde köprü var. Beklediğimden daha güzel, daha etkileyici bir yer. Venedik'e gelip şu meşhur gondollara binmemek olmaz. Biraz pahalı ama yine de bineceğiz. Evet, gondolumuz bu. 30 dakika Venedik kanallarını gezeceğiz. Bakın burası normalde kaldırım ama sular biraz yükseldiği için yani orada artık yürümek çok olası değil. Bu gondolun ücreti 30 dakika 90 euro. İster 2 kişi binin, ister 5 kişi, fiyat değişmiyor. 35 dakika olursa 110 euro istiyorlar. Fiyat yüksek ama Venedik'e gelince bence yapılmalı. Grazie. Şu an geçtiğimiz kanalda su derinliği sadece 2 metreymiş. Gondola ilk bindiğimiz yerde ise 8 metre kadar. Bu gördüğünüz ev de Marco Polo'nun eviymiş. Şu an tiyatro olarak kullanılıyormuş. Evet, yarım saatlik gondol turumuz bitti. Vallahi zaman nasıl geçti anlamadım. Sanki 7-8 dakika gibi geldi. Ama tam 30 dakikada geri döndü adam. Tabii şimdi doğruya doğru burada sadece 3 saatimiz var. Hani gezmeyi mi tercih ederiz yoksa burada oturup keyif yapmayı mı? Aslında ikisini de yapmak isterim ama gezmek daha ağır basıyor. Yoksa orada bir oturup en azından bir kahve içmek güzel olurdu.
Tabii böyle biraz daha geniş caddeleri de var. Buraların danteli de meşhurmuş. Şimdi Venedik'te sokakları gezerken kaybolmamak pek mümkün değil. Ya, haritalardan, mobil telefonunuzdan bakmanız işleri kolaylaştırır. Hani nereden girdim, nereden çıktım çok hatırlamak olası değil. Venedik'i ben daha küçük tahmin ediyordum, bekliyordum ama gerçekten bir tam gününüzü burada geçirseniz yani tüm sokaklarını bence göremezsiniz. Ya çok yalan yok, keyifli yer. Ben sevdim. Sen? Çok güzel. Bütün sokaklar birbirine benziyor ama hepsi farklı. Yani kaybolmak işten değil. Mecbur kayboluyorsun ya. Evet. Yani burada Ama güzel. Burada Biz- kaybolmak çok güzel. biz şu an neredeyiz ben bilmiyorum. Hani biraz dolanacağız. Buluşma saatine yakın haritalardan bakacağız. Gondol Nasıl? da çok keyifli. Özür Evet. dilerim. Yok, gondolu onu artık sonra yorumlayacağız. Zaten ben Şimdi öyle bir ara yorum. sabredemedim. Ha. Şimdi bir ara yorum. Venedik'in nüfusu sanırım 200 bin kadar. Ama genelde yaşlılar yaşıyormuş. Pek genç kesim kalmamış. Birden yine meydana çıktık. İşte burası Happy Top'u 2 metre derinliğinde. Ve buralarda hala insanlar normal evlerinde yaşıyor. Dilek kilitleri. Yalnız sokaklar hem birbirine benzer hem de yani her butik farklı. Yani hem benzer hem benzer değil. Biraz saçma oluyor ama gerçekten öyle. Tabii buranın aslında akşamını da görmek isterdik. Akşam karanlık oluyormuş buralar. Tabii şu sokak lambaları burayı çok böyle romantik güzel yapacaktır. Cam el sanatı olan çok fazla böyle butik var. Burada hani dantelin yanında cam sanatı da meşhurmuş. Gerçekten güzel örnekler var. Bu danteller Burano adasından, cam ise Murano adasındanmış. Zaten o cam işlerinin üzerinde Murano diye yazıyor birçoğunda. Yani rastgele geziyoruz işte böyle. Her baktığınız köşe fotoğraflık ya. Şimdi Venedik'te tabii ki metrekare çok değerli ama sürekli ya müze ya bir tiyatro salonu ya da böyle bir güzel etkinlik alanı var. Şu karşıda piyano ve orkestra yeri var. Hani burada bir konser izlediğinizi düşünün. Bilet satılıyor ama tabii biz kalamayacağımız için çok olası değil.
Manzara çok iyi değil mi ya? Şimdi bakın Venedik'te birçok yerde şu yükseltileri görüyorsunuz. Yılda 2 kez gelgitten dolayı Venedik'te su seviyesi biraz yükseliyormuş ve bu sokaklar su doluyor. Ve hani işte turistler ya da burada yaşayanlar yürüyebilsin diye bu yükseltileri yapıyorlar. Yani haberlerde duyarsınız ya Venedik su altında kaldı diye. Aslında o her yıl zaten olan bir şeymiş. Ve Venedik'in etrafını bir şekilde bir projeyle buradaki suyun artık ileriki yıllar daha da yükselmesini önlemeye çalışıyorlarmış. Eğer hiçbir şey yapmazlarsa 2100 yılında bu Venedik'in tamamen sular altında kalması bekleniyor. Ama işte o projeyle onun önüne geçmeye çalışıyorlar. Biz yine güzel bir meydana çıktık. Biraz da fiyatlara değinelim. Aslında Venedik'i ben daha pahalı bekliyordum. Yani restoranların önünden geçerken menülere bakıyoruz. Yine 10 euroya, 11 euroya büyük boy pizza var. Böyle bir yer için bence kabul edilebilir. Pahalı bile değil hatta yani. Yani Türkiye'de bir turistik yeri düşünün, Alaçatı'yı ya da Bodrum'u, yani buralarla kıyaslanmaz bile, belki de buradan 2-3 katı daha pahalı oralar. Artık biz mi alıştık bilmiyorum. Bir şekilde burası bize bazen fiyatlara bakıyoruz ve iyi ya, hani hesaplıymış bile diyebiliyoruz. Doğru mu? Doğru. 30'la çarpıyor olmamıza rağmen. Evet. Artık buluşma noktasına doğru gidiyoruz. Hala nereye bakacağımızı şaşırıyoruz. Hangi sokakta nasıl fotoğraf, video çekelim diye. Bakın yani ummadık yerde böyle çok ilginç şeyler çıkabiliyor. Bakın sular şimdiden yavaş yavaş yükseliyor. Şuralarda hep çalışmalar var ya, o yüzden biraz görsel açıdan kötü. Bakın o yükseltilerden burada da var. Şu gördüğünüz atlar İstanbul'dan bir şekilde getirtilmiş. Napolyon burayı fethettiğinde bu atları alıp kendi bahçesine götürmüş. Daha sonra bir şekilde yine buraya getirmişler. San Marco Bazilikası ya da San Marco Kilisesi de diyebiliriz. Burası kilise. Eğer o hani kilisede önemli bir olay olduysa, bir şey yaşandıysa adı bazilika oluyormuş. Katedral ise o kentteki en büyük kiliseye deniliyormuş. Şimdi Venedik'teki hani ünlü köprülerden biri de bu köprü. Adı Ahlar Köprüsü. Sebebi burası Dük'ün sarayı. Yan tarafta hapishaneymiş. Önceden işte suçlu kişi burada yargılanıyor. Sonra da hapishaneye gönderilirken şu aradaki köprüden gidermiş. Şu köprüde de ufak bir pencere var. İşte suçlu oradan hapishaneye giderken son bir Venedik'e bakarmış. Ah çekermiş, keşke yapmasaydım diye. Tabii bana çok inandırıcı gelmedi ama işte hikaye.
Şimdi böyle turistik yerlerde bir şekilde hikayeleştirmeye çalışırlar hep. Daha çok ilgi çeksin diye. Ya da şehir efsaneleri olur. Yani bana biraz öyle geldi. 3,5 saat Venedik için yeterli değil. Kesinlikle değil. Buranın akşamını da görmek isterdik. Hani gerçi burada 2-3 gün kalsanız sıkılırsınız. O kadar da değil ama bir gece bence kalınıp akşamı da görünmeli. Hani böylesine otantik bir yer, o akşam sarı ışıklarla nasıl olur bilmiyorum. Yani Venedik beni etkiledi. Ben böylesine güzel beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Ben çok üzülerek ayrılıyorum. Böyle elimize bir bardak kahve alıp o köprülerden herhangi birinin başında birkaç dakika böyle oyalanmak isterdim yani. Yapılmalı. Yani bir kafeye oturup kahve bile içemedik gezmekten. Çünkü biraz daha gezelim, biraz daha gezelim diyorsunuz hep. Venedik güzeldi ya. İmkan varsa gelin, rotaya dahil edin derim. Yine aynı botla geri dönüyoruz. Sırada Slovenya'nın Ljubljana şehri var. Geceyi de orada geçireceğiz. Şimdi İtalya'dan Slovenya'ya geçiyoruz. Sınırdayız. Otelimize geldik. Hemen şehrin merkezinde bir otel. Odamız yine gayet ideal. Şimdi çıkıp şehri gezelim. Slovenya tabii küçük bir ülke. Nüfusu yaklaşık 2 milyon. Yani coğrafi olarak da neredeyse Samsun kadar, kabaca hani öyle örneklendireyim. Ljubljana şehrinin nüfusu ise 300 bin kadar. Yürüyerek şehir merkezi gezilen bir şehir. Bizde bir meşhur köprüsü var. Bir de meydanı var. Öyle akşamını göreceğiz. Şehrin ana caddesindeyiz. Bizim İstiklal Caddesi'nin biraz daha genişi ve araba geçeni. Şimdi Ljubljana'ya gelince hani öyle çok günlerce yapılacak bir şey yok. Burası Presen Meydanı. Şurada 3 kollu bir köprü var. Triple Bridge diyorlar. Yani üçlü köprü. Bu köprünün mazisi ta 1200'lü yıllara kadar gidiyor. İlk yapıldığında ahşap bir köprüymüş o yıllarda. Sonra yangında yanmış, yenilenmiş. 1800'lü yıllarda böyle üçlü hale getirilmiş sanırım. Şehrin biraz da artık ikonik bir yeri olmuş. Karşıda kaleyi görüyorsunuz. Ama oraya çıkmayacağız. Hani şirin bir Avrupa şehri. İlk izlenim öyle. Tabi biraz da öğrenci şehri. Özellikle Erasmus öğrencileri buraya çok geliyormuş. Zaten yürürken de onu anlıyorsunuz, hep genç nüfus var. Yani şu an öyle hava çok soğuk değil. 12 derece. Rahat rahat geziliyor. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Niye çalıyor çan bu kadar anlayamadım. Vardır elbet bir sebebi. Biraz önceki üçlü köprünün, daha doğrusu o nehrin paralelinde böyle bir cadde var. Oradayız. Bu arada burada yerel dil Slovakça ama herkes İngilizce bilirmiş. Nehir boyunca da böyle restoran, kafeler var. Şehir küçük ama yani abartmayayım, belki
10 tane sanat galerisi görmüşümdür. Yani sanata bayağı değer veriyorlar diye düşünüyorum. Yoksa bu kadar çok galerinin olması çok olası değil. Döndük dolaştık, meydana geri geldik. Çanlar tekrar çalıyor. Pizza ve börek. Akşam yemeğini muhtemelen bir köftecide yiyeceğiz biz de. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. -1'e ineceğiz. Sarajevo. Maalesef sıra var. Bekleyelim biraz. Zar zor 20 dakika sonra yer bulduk. 4 kişiyiz. 2 kişilik köfte, ıspanaklı börek ve peynirli börek söyledik. Bu da ajvar sosu. Çok güzel sos. Çok acıktık. Yiyoruz ama köfte maalesef öyle çok aman aman bir tadı yok. Ortalama bir köfte. Börek ise kötü bile, yani hiç söylenmezmiş. Daha önce Bosna Hersey ve Sırbistan'a gittim. Oralarda da bu cevapcici denilen köfteden çok yedim. Yani oralardaki lezzeti beklememek lazımmış. Yani bilseydik gelmezdik, o derece. Ya restorana çok beklentiyle gittik, o yüzden biraz bizim için hüsran oldu. Doymak için yedik. Hamur. Yani hamur yedik yani, maalesef, ama ne yapalım, böyle şeyler olabiliyor. 3 gündür full time geziyoruz. Önce İsviçre'nin Lugano gölüne gittik, şehrine gittik. Sonra İtalya'ya geçtik, Como gölüne. Bir de Milano'ya, Garda Gölü'ne. Garda gölüne gittik, Silmione kasabasına gittik. Bugün de Venedik. En sevdiğin hangisiydi? Venedik. Venedik değil mi? Çok güzeldi. Ya Venedik bizim ilk gelişimiz. Ben de daha önce gelmedim. Gerçekten beklediğimden çok iyiydi. Biz Venedik'e muhtemelen tekrar geliriz. Yarın yine tabii gezi devam ediyor. 3 gün daha gezeceğiz. Önce Bile'de gideceğiz. Sonra rotada Avusturya'daki Hallstatt var. Ki orası çok güzel. Oraya daha önce gittim. Bir de kar yağması bekleniyormuş. Evet. Heyecanlıyım. Şimdi ben yazın gitmiştim oraya. Şimdi belki karlı olabilir. İnşallah yağar. Bir de öyle görürüz. Gezi gayet güzel geçiyor. Öyle çok yorucu bir gezi değil. Daha önce Britanya turu yapmıştık. O çok daha yoğundu. İster istemez gün içinde yoruluyordunuz. Bu bir tık daha sakin. Yarın biz yine Avrupa rüyasıyla gezmeye devam edeceğiz. Sonraki videodan takip edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yarının Dünyası Paribu sundu. Paribu.